see ettevõtja , ettevõte peab kohanema , tulengi sealt sellesse , järgmisel leheküljel oli , on see , et ettevõtted käibed , kasumid kukuvad . ja see on nagu selle jälle nagu selle uudisega seotud niipidi , et kui meil on ettevõtteid , kes suudavad kohaneda sellega , mis nende ümber toimub . ühe näides on täna , paljud ettevõtted nutavad seda , et tööjõudu pole ja see on kallis . no jah , ja siis on ettevõtteid , kes saavad aru sellest , et nii on ja siis mõtlevad , mida sellega teha , vähemalt neutraliseerida see . kõige parimad ettevõtted keeravad selle enda kasuks , eks . ja siis need ei ole seal . ja siis need , kes nutavad , et voi , mul on raske ja vinguvad , ei taha kohaneda , ei suuda kohaneda , ei oska kohaneda , siis need on näiteks siis sama asi seal . kas sellel ettevõttel ei ole ka natuke keerulisem kohaneda , ehk et väike saab teha selle kannapöörde kiiremini ? see on tahte küsimus suures osas . tihtipeale suured organisatsioonid siis vinguvad ka rohkem . seal on vingu rohkem sees . aga kui ma nüüd julgen küsida , et Elisa käive on langenud , kasu ei, ei ole ? vaatamata sellele , et turg on nagu ta on , tarbijaid väga palju juurde ei ole tulnud ja töötajad tahavad rohkem palka . ja no meil on selles mõttes , me oleme õnnelikus spotis selles mõttes , et meie toode kui selline , seda nõutakse kogu aeg rohkem ja rohkem , ehk siis inimesed vajavad internetiühendust iga päev rohkem ja rohkem ja me oleme sellises nagu , me elame kaasas sellises laines , mis on meid keegi ei praegu nagu , meil ei ole mingit disruption'it üldse , keegi ei söö meid nagu vasakult ega paremalt ja regulaator küll üritab meid kiusata , aga no me saame sellega hakkama . võtad makse ikka veel ? ei , üldse on viita selle roamingu muudatusele , et see on natukese praegu ajukas , aga me saame sellega hakkama . see oli Seppänen tänu viibule , aitäh tulemast , sellised teemad jäid täna hommikul siis meie vaatajatele või meie lugejatele , külalistele silma ja noh , igal juhul üks asi , et muutu või lükstakse sind lõpuks , et see oli nagu see kokkuvõte , mille siit võib hommikul teha .